Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no ces kuj yog lub pas dej. Hnub no peb mus da dej nyob rau ntawm Nab Hwam na, txoj kev mus pem Pham Dhais. Tsis muaj dej da ces peb tuaj mus da lub pas dej no xwb. Kuv twb yuav lawv ib poom rau kuv ne. Thiab kuv cov phooj ywg peb tuaj mus da dej na, lawv tab tom da dej zeem hauv. Koj twb muaj koj phob koj tsis haus. Niam yog na, lawv tej thaij tso YouTube kom lawv nyiag xwb hos niam. Kuv thaij saib os. Tsis tau, saib nej da xwb. Tsis yog los, ua lawv da, kuv tsis xav da, cov dej, yog koj zoo da. Dej nyeem nyeem, dej nyeem nyeem. Ab, pom nej cov taub hau. Xav mus da cov pas dej xiav daim vias xwb. Kuv tias pais da cov pas dej xiav daim vias. Yog nyob zoo na, pab no tuaj da dej tom Nab Hwam, txoj kev mus pem lub zos Pham Dais. Ntuj, yeej, tau lawv muab peb cov zos pham pham los muaj pham dhau yom. Koj tsis xav daim es pham maib pham los kuj yog muaj lub pham ntawd thiab. Ho pem no tau lawv muab pham los muaj pob tsuas pab nyiag. Lub tsi lub ko? Ua nkag dej as. Muab los, muab los. Pham Muas ces vim yog tias peb lub zos ntawd muaj ib lub pham mas. Tseem yog los mas. Pab no da dej kuv av xwb, rau qhov tias ntawm peb zos ces ntuj qhuav teeb kig ces tsis muaj dej da, tuaj da dej kuv av. Xyooj pem puas xis nyob, qhov koj mus nyob a? Xis kawg los? Xyooj, koj tseem los nyob ntawm no ob peb hnub ces koj kawg dub li yog. Peb lub zos no nyob dub dhau. Los txog ntawm no ces rov qab nplej khej npaum qub li os. Hnub wb mus koj sim, wb sim mus auv. Es li cas? Kuv tsis yog ib teg tsib xeem. Lawv muab cov tsev nkag ib lwm ib puas nkag tas yus dawb paug mos nyoos ib yam lawv tso tshuaj yus nkag. Haib ntawd na. Lub tsev auv neeg lawv auv ntawd koj pom lawv nyuj nyav li lawv pais auv los ib lwm ib puas. Tsis auv, nws tsis cia. Ib lwm ib puas los yog ib teg ib puas? Ib teg ib puas nkag ib teg ib puas tsis yus dawb tiag nkag ib teg. Ib teg ib puas. Ua haib ntawd na. Tsis paub si mas thaum ntawd nws twb muaj pes nkoj kom me piav. Nws pes nkoj tas nws dawb cug nkag ib teg ib puas lawm. Ub, haib dhau. Rub mas twb rub nej ze ze pom nej tsis muaj qhav qhav. Neb tsis kam kuv thaij. Ntsia tim no mas niam, ntsia tim no. Ntsia tim no xyoo. Es twb xa kom neb, neb twb tsis hnav tsho khib mis. Es tsis yog los mas, es neb twb tsis hnav, lawv hnav kuv pom lawv no, neb hnav es neb hnav npog rub rub neb os. Ho cov neb hais ntawd mas lawv mus dai hnav ib no. Haj kais. Tuaj dej pas av thiaj li. Nyob toj siab ces tuaj da dej li no xwb, tsis muaj dej da, ntuj tsis los nag tsis muaj dej da. Es xyoo nej tsis, nej tsev dej tsis los li los? Peb tug hluas nkauj los da dej, tseem tsis tau muaj hluas nraug dua li. Yog tsis tau muaj hluas nraug dua. Tsis tau muaj hluas nraug dua tab sis kheev mag los dua. Nkauj Hmoob tham mws da dej pas kua av. Lawv neb xav tias tsam no tab tom nyob lub pas dej xiav lus yog nam Vias Cas lawv cov pas dej xiav lus. Nam cov xus da dej na. No lawv ntxhua khaub ncaws na, tuaj ntxhua khaub ncaws ntawm pas nab hiam, pas nab hiam. Mab, nab hiam no txhais tau cas no los? Qhov hiam no na. Nyob thoob hiam no los? Ces yeej muaj nab hiam no. Lawm, peb tuaj txog no kuv coj neb mus thaij duab pem dab tsi, pem tshav nyuaj yom. Zoo zoo nkauj xyoo, zoo zoo nkauj. Nyom ces tuaj ntxuav xiab ces tej nyuag hav pem zoo zoo nkauj. Xyoo, koj mus tod koj da xab npum dab tsi los? Koj da xab npum kob ne, koj da, es lub teb chaws lawm puas txias los? Ua haib ntawd na, tom koj dawb yom. Ntshe nej suav txhav na. Peb tug hluas nkauj no tseem tsis tau muaj txiv, tseem yog hluas nkauj xwb. Ib tug lub npe hu Khu, ho ib tug npe hu Xyooj, ib tug npe hu tias Co. Co ces yog tus no, ho Xyooj ces yog tus tab tom ploj dej, ho tus no ces yog Khu na. Ib tug nkauj Hmoob Hais, ib tug nkauj Hmoob Yaj, ib tug nkauj Hmoob Vaj. Nkauj Hmoob toj siab dag pas kua av. Nkawd, cov muaj muaj nws twm tsiaj, nws tsiaj tias twm tuaj dej dov los. Lawv, no koj no mas, no mas kuv muab suav tias kuv tuaj da dej, ib tug poob los kuv ntshe ib pliag ces poob rau nej tug lawm. Kuv ntshai kuv tsis kam da. Yog. Yog koj peb zos nyob dub tawv tiag. Hais tias Yeeb, ntawm koj los koj ntsej muag koj xav dawb dawb li no koj los koj paj Yeeb. Pab no da pas kua av. Tsis paub kuv li Yeej. Nyob zoo tus muam, nyob zoo tus niam hluas yom, tsis yog tus muam. Xov phaj lawm. Kuv niam tsom koj, yog lawm kuv tsam no koj tawm los kuv tsis tsom koj, kuv tsom coj xwb. Ua, mus dev koj dawb lawm. Xyooj tawm los kuv saib koj tiag, tiag los kuv saib koj lawm. Cov lug twb qhuav los cas tseem hais ntawd thiab. Ntuj, koj tsis xav koj tsis kov ib tug txiv neej. Yog txiv neej ces kuv tsis yeem thiab mas. Koj loj li koj, koj tsis mus tham cov loj li loj ab tsis loj dhau loj. Kuv tham cov loj li qav tshawb tsis muaj cab nkag nkoos. Kuv pom lawv ua nas. Ua nas ok mas haj yam. Ok, tab sis los. Yog kuv niam thaij koj, koj hnav koj kuv thaij xov pais. Saib na, nkauj Hmoob toj siab da dej. Xav tiag. Pom es lawv es tsis muaj cov nyob toj siab los? Peb yog nkauj Hmoob toj siab. Xov pais, mus ntawd kuv xov phaj koj ib lwm. Tsis los na. Thiaj tau tus hlub, thiaj tau tus hlub nyob sab teb chaws Amelikas li. Me cov no kuv muab koj xav phaj ib lwm. Hais tias tuaj da pas dej kuv. Xav pais, tej no kuv thaij koj ib lwm ha. Kuv thaij duab xwb kuv tsis thaij video. Tig los. Ua xav pais koj hnav koj cov haib kawg. Ua txuj ntsia nkaus ko taw hauv ko taw ib yam li. Laib, tus no npe hu Khu no na, tseem tsis tau muaj hluas nraug, yog leej twg xom cai los kuj sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia nws tus fev rau nej. Nws tus fev lub npe hu hais tias Nkauj Hmoob Hav no na, Nkauj Hmoob Hav Hav no yog xav pais. Nws npe hu Khu tab sis lub npe hu si ces hu npe xav pais na. Nws kuj yog ib tug nkauj Hmoob nyob puag pem lub zos Pham no no thiab, nws kuj tseem tsis tau muaj hluas nraug thiab, sexy heev li na. Nws yog ib tug neeg uas sexy thiab, sexy kawg li. Nej ntsia nej paub yom tias nws yog ib tug neeg sexy. Nws siab yog 1 mev 60. 1 mev 60. 1 mev 60, nyuam qhuav qis zog ab nplaim me ntsis tias tsis 1 mev 60. Ho nws nab nav yog 43 los xav pais os. Koj li kis lus? 43. Nws muaj 18 xyoo. Xav pais koj tsis tshaj koj xov tooj ib los. Nws muaj 18 xyoo na, 18 xyoo, xyoo no tab tom kawm ntawv nyob rau mos 7, nkauj Hmoob Tham Mws. Ho tus tom no kuj yog ib tug nkauj Hmoob Yaj thiab, tus no lub npe hu Maiv Xyooj no, nws tus Facebook yog Maiv Xyooj Yaj no na. Ho tus tom no tus pab plaub hau quav yim tus no nws lub npe hu hais tias Co, nws muaj nab nav yog, nws hnyav yog, Co koj yog hnyav li cas? Ua, 56, 57 ntawd na. Nws kuj yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub dawb dawb mos mos, ib ce mas dawb paug xwb, yog ib tug nyiam rog mas ntshe yeej tsis yuam kev. Tus no ib yam thiab. Xav pais thaum no koj zoo nkauj tiag li yog, puas tiag tiag koj saib. Ces koj saib zoo nkauj. Ua cas? Ua koj lub moos yug. Yog hais tias leej twg xoom cai no los kuj sau ntawv tuaj rau kuv thiab yom, kuv mam li qhia nws. Nws tus fev yog nkauj Hmoob Ham Ham no, nws yog khu Ham. Peb mus pem tshav nyuj pem, peb mus de. Tsis hnav ces qub ncaws qub ces ib pliag nej ntub kuv ces qub ncaws tshiab tas lawm. Tab sis lub xas lis tsis hnav lub qub. Kuv mus thaij duab. Ntsia li koj ntsia puas tau koj na. Ua pab nab sai ib tug npaum tsis ua. Ua cas nej ho tuaj dej no? Xav pais. Peb tuaj si xwb. Nkawd tuaj da dej pas dej loj. Ho peb lub zos ces lub no yog lub loj tshaj plaws. Tsis yog pas tauv ho. Nkauj Hmoob toj siab lub pas dej ces lub no. Ob tug no ntxhua khaub ncaws na, ntxhua khaub ncaws. Tseem tsis qab yuav lub ris hnav ces. Tib tsawm kiag saum taub hau los ti nkaus ko taw thiab. Tsawm kiag ko taw rov qab nce plaws taub hau. Nkauj Hmoob Pham Muas, tus neeg ntxim hlub ntxim nyiam, pom dheev koj xwb, kuv twb vwm rau koj lawm. Ua, xu ziab tiag, kuv niam tias thaij nkawd thaij nkawd, kuv twb niam tsis laib lub ib os. Kuv twb niam. Ha? Txawm hais ib pliag peb yuav rau, ib pliag rau tag mas los yuav rau. Tsis txog mas caij tsheb mus rau, yuav rau mas neb lub niag saib. Nkauj Hmoob Pham Muas, Tus neeg ntxim hlub ntxim nyiam, pom dheev koj xwb, kuv twb nyiam nyiam koj lawm. Koj lub xub ntiag loj loj ntxim nyiam. Ntxim hlub hab yog ntxim nyiam. Ua pom tshiab tiag li os. Kuv lam hais ua si xwb os. Hnub no peb tuaj da dej nyob rau Nab Hawm na. Hnub no los lom zem kawg li nrog cov phooj ywg tuaj. Nkauj Hmoob Kav. Ua koj thaij kuv. Sib ntsib dua na, peb los pem tsev lawm.